Welcome back sa kanig video nga session. Ha kanig video yo batay page pang bonus wa kanig ads on reel. Hadin itu wan wadapan kelapi ka kanig ka Facebook ki chaka professional account. Deyo pila kam ka vina ka option itu ka star lan ka subscription. Ha ngai ske mabon na perdi pi video ka. Te kanig ka star wa kanig ka subscription kamada batay pi ketu video. GPU ko mai bisa tang ni benta kilo ke jorong pi la de MSN pi ketu star. Telan ni subscribe itu Facebook pi te yo bisa pin itu. Te kini ka bonus wa kini ka ads on reel wan mto u kamay bisapi ni kilo kajor pi kini wan ka Facebook usu bisapi itu. Te kama diyo pi ka kini ka ads on reel wa kini ka bonus wa kini ka instant ads dang em kini ka sembol talah ini mempunyai kamay bisani kini. Te hap em kam uwai chwai ka kini ka option wa em ini kini ka sembol wa em talah ini kenang yo ye kamay bisana kini ka bonus wa kini ka ads on reel. Te ton ni jing TV kamu le iyo i ka open kriya kani ka talaw em kani ka bonus option kenang yo smart yo ka kani ka bonus option ini por. Te kama diyo bitok wani screen invite only. Te kama diyo bitok wani po le bonus program are currently only available by invitation. You will be notified if it is changed. Te ni am kam persnya tu pi kejek. Ong ka Facebook mi yo ka kani ka bonus option ya woroi. Ini onggo tang ya kituki account wada ki regularly po Facebook wada upload dur yi invite uyok ka kani ka bonus program ya ki hinipor. Tengah ngai skema mtok kam tewa mut ka Facebook hini ladi kwa bi smart yok ka kani ka bonus em kam uthap dur pi regularly em kam thap dur pi ar lately jisni klem chong ya bat hak po chi benai lam yu pi uyok pi ka kani ka bonus option kenang yok bi smart yok ka kani ka bonus option. Te kama diyo bi thok ni I am interested. Ini po one learn more. Te ni am kamu klik pi kani ka I am interested. Dep te thok pi kam ka vina ka application am kamu thok pi ka Facebook. Nga nga wa to interest by chaka tai ka chaka ni ka bonus program ini por. Kitu kilok wam tibu thok application sniaw bha u nga di comment application thok itu po comment no application kenang yo u send ka kani ka application pi ha po message directly yo pi copy ka yo pi paste direct yo pi submit ha ketuka wa pha thok go I am interested. Ha perlok beli nyo konai pi sok wijaj man na thap dur pi ha po Facebook mohoi u download pi di download lani mohoi u thap pi di kitu dur wada am cha po social media. Kemu wan tek no ladi tapi kami tu kidur wada am charge po social media lani wadi download pi tu dini tem yo pi ka kani ka bonus option snya thu hai ni por wan am kam ha u share pi mo tap pi de katai ka dur wada am charge po social media lani di download pi de po Instagram lani download pi de po Google mo tap pi po ka Facebook snya ba u ring pi ni kamera yang pi hi wadi chon pi di kiti yang pi wadi chon pi di kamera yang pi sre depte tap po Facebook te so vile am kam use pi ka hashtag wa ka title chpang tu ka dur wa thapi knang usman yo pi ka kani ka bonus option. Te ngai ske majan ni por rasnya thu pi ka ye jai ka kani ka bonus. Te kamada ong pi tu video am kamu thap dur pi regularly artli le ne letli chisngi use hashtag tho title chpang tu ka dur wa upload pi knang yo pi smart yo ka kani ka option bonus knang yo kani ka tala usmat y yo pi yo ka use kani ka option bonus. Te kani ka reels le ju hi hap upload reels pi ar little chisngi knang yo pi smart yo ka ketuka option yang ka reels de te desnya thu pi ni por te kuble chibon yo pungkut no ka kani ka video chisundon.